Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket impatulod ni pagayam alayka iti Quirino Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kabayatan ti panagbakasyon ko dita Pilipinas, nangag ko ti programa yo. Isu nga oray saan kon amangagan ti panakaipatangatang na, nagsurat akmet, tapno ishare ko dahito apakasaritaa ken ayat ajak tupulos malipatan. May saak nga OFW dito'y Hong Kong. No apay ang napanunot ko ti agabroad, daytoy man ti makagapo. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni pagayam alayka. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adda lalaking, patayin ka. Awat ti lalakik, Daryl. Patsanak ko mo. Sige, patayin na ko no kayat mo. Patayin na ko. Like, limlimtag man ang dagita matang. Apay! Dinangranak manan ni Daryl. Manang. Martir kagayam. Manang. Idi pa lang ibagbakan ka. Sinaamon day ta akalibin mo. Maiturad na kapayan apatayan. Ingka ngaminan mangala iti passport mo. Manang. Alaan ka dito'y Hong Kong. Ibirukan ka iti amom. Manang. Pauitan ka iti kwartam. Amin, gastusak. Mapanawam lang day ta lalaki. Sige, agsarita tanto manan dito Skype inton bigat. Pauitan ka adagos iti kwarta. Uwan, manang. Awan ni Laika. Isaldak man da ito'y laptop na. Adda man ang igatang ko, iti arak. Daryl, nakitam ka di jay laptop ko? Saan? Awan mo tan di lamisaan. Apay nga rod akita anak iti kasta. Gatjak nga rod amo. Duata lang di balay. Asino ko mati mangala sa bali? Nita, pabasulan na ka talaga ah. Daryl, napukaw idi ti alahas ko. Naamwak laangan nga insaldam. Pati ka di kakaisuna ang laptop ko. Nukas na lang ti kanayon nga aramid mo. Pumanaw kan. Daryl. Patayin ka pa'y noo mo na. Sakbay a pumanawak. Nawatam. No kaya't mo ang mabawi ti laptop mo. Ingkaalaan iti nangilakwak a driver dita sentro. Anya. Ita, addakan dito'y Hong Kong. Awanin ti sabali a panunutam no tabagim. Agtrabaho ka. Agurnong ka iti kwartam. Uwan, manang. Ano samlaang ti trabaho dito'y? Sana bale, tadakmat. No day off ta, di agpasyar ta. Isu nga awan rason tapno agladingit ka. Ibagakkan ka. Malipatam adagos dayjay adaril. Oh, Seros. Intay na agiinom. Da kayo langin. Agbati ka manan. Asino nga tikadwam dito'y boarding. Pumanaw kami amin. Naruwamak mo tin ngagmay maysa. Day tamanan computer mo, tisangwam. Ado ti kachat ko. Hay, saan ka kadi ang maborboring iti day tangar aramidam? Ado ti babae jay bar? Aguma ka. Anusam ki, day nagiti kachat mo? Kayo lang. Agin enjoy akmat nga ureg may saak.
nakaboring mat no rabi. Padasok man na lukatan ti Skype ko. Barang naka-online ni Manang. Kat agkita kami inton day off minton bigat. Kada nang i-add ka niya ka. Lalaking sama dito eh. Pinoy. Kat Cyrus tinaga na. I-add ko nga ta, huwan mo saan. Kita man pa iti picture na. Gwapo matkit di. I-add ko. Barang nasaya at agayam dayto eh. Uy, in-add na kadagos nilay ka. Kat naka-online. Padasok man tiyag message. Simong ba't mo tadagos? Damagak man tipod no anagan na. Oh, dito'y tanga agtugaw. Agi na nata, sa tantumanan agpasya. Manang, ada ka chat ko a Pilipino. Pagan anong ti Pilipino? Adon to ti maam-am mom a foreigner ditoy. Cyrus tinagan na. Ay, kaslan tumanan ka ni Daryl dayta. Saan mat nagpapada amin ang lalaki? Baybay ampay lang dagita. Agan anad kakit di. Ado dagiti agis iskam. Ang mga numainlab ka kadakwada. Tagayam, dawatan da ka lang iti kwarta. Ha, ang mga nukasta dayta a Cyrus. Uy, nakaisam ka mo dito sangwanan ti computer mo ah. Dahito man kachat ko. Kitahag man ti picture na. Dahito. Wow, napintas, kinapo daw. Caregiver iji Hong Kong. Kita amangan mo no saan apon no dagit ibagbagana. Nabiit pa lang ang kachat ko. Sapay ko mata saan akas ka dagit idaduma a babae. Ngagdawat lang ti kwarta ti ammo na. Saan mo't siguro akasta nilay ka? Napintas ah. Saan nga tanga edited dayta a picture na? Panagkunak kat saan man? I-video call mo man. Takitahag man tilangana. O sige Laika, mangan ka lang iti ado. Ado maka iti Pinoy foods nga inluto. Ada tawag ko Manang. Manipod Pinas. Song batam Sige. Hello? Hello, babe. Apa niya mawag ka? Oh, asino dayta? Ni Daryl? Asino day, Jay? Ni Manang ko. Nagpuskol mo't tan tirupam nga umawag-awag pay lang. Insina nakalangarudan ti kapsat ko. Daryl, ada pa aramidag. Sige, bye. Laika, babe, aguray ka lang. Apay, inted mo ti number mo kan kwana? Saan, Manang? Ay nalay ka. Dawatan na ka lang iti kwarta dayjay a lalaki. Saan ka kumamatan nga agbalin a martir? Saanan, Manang? Nasaysayat langan jay bagbagam akachat mo ani... anya tinaga na itayan? Cyrus. Wan, nasaysayatan ni Cyrus ngam dayjay a Daryl. Ay una yan. Mapirdi lang ti aldaw ko. Kaya't kung agiddantan nga agawid iji Pilipinas, tagkasartan. Kasta ti plano? Di naksamat kayat. Kaya't na ko napakasaran? Uray saan tapay ang nakikita iti personal? Agayatak ken kalay ka. Uray saan tapay ang nakikita. Aminat nga ado dagiti kachat ko. Ngam si kalang ti inayat ko iti kastoy. Cyrus? Nakasaganak amang ikalay sa ken ka, Laika. Saan kan tungag babawi? Taipaay ko ti amin para ken ka. Talaga gayam ang nakaplano kayo kinilay ka. Wen pare, aguro-urnong kamin para iti kasarmi di Pilipinas. Sayang met, ta sa anak ang makaumay.
Nagrigat mo ngamin ti agawid. Nang rona no ti inti ka dito'y Korea. No sa anak to na makasubli, makamuditan. Tinapateg, may kalaysak ti babae nga ay ayatek. Dandanin malpas ti kontrata, manang. Agrenew ka? Agawid akpay ko ma. Taapay. Ay sus, amumat nga urayan na kaday di adaril. Ijay ngamin ti pagkasaran mi ka ni Cyrus, manang. Anya? Uwan, pakasaran na kano ni Cyrus. No talaga akayat mo day jay Cyrus. Sa anak mo't di ako montra. Tilang kayat ko. Saan akas ka ni Daryl ti pakiasawaam. Oh, Cyrus, kasla ka mo't nabanbannog. Jakman amo. Gaslag guri-gurak. Bannog mo daytan iti sobra pa nagtrabaho. Si kanto mo't ngamin. Kanayon ti overtime mo. Wen nga rad. O sige nga Rod, agi na nakapailaan ha. Laika, O, saan mo pa ilang off data Skype mo? Kaya't ko pa ibuy-buyahan data rupam. ha? Ay ayatan ka, Laika. I love you too. Sikat inspirasyon ko iti biyag. Kat urayan niya ti mapaspasamak. Di mo liplipatan nga ay ayatan ka. Kasanungay dayta. No agasawa kayon ka ni Cyrus. Saan ka din nga agsubli dito Hong Kong? Jack amo, manang. No sige. Makaamo kayo nga agplano. Apay nga ta. Sa bali ti marikrik nak ita. Apay ngay. Nabannog ka la siguro. Jack maawatan ti marikrik nak, manang. Kunak man no again enjoy ka. Agawit ang rudan. Tapno makainan na ka. Apay nga Aldawan. Saan mo't langan ang makariing ni Cyrus? Cyrus! Pare! Pare! Ay, madanagan na ka. Alaag ti tulbag iti landlady na. Ang mga nod dadakas ang napasamak iti gayam ko. Saan? Saan na punno dayta? Saan? At iti morgi ti bangkay ni Cyrus, nana. Ti anak ko. Imbestigaran da pa iti panakatay na. Ngam idi nagsarita kami idi sakbay ang nagawid. Na ibaga na asaan anasaya ati marikrik, nana. Nana. Kararag tayo lahat ng kararuan ni Cyrus. Cyrus, anak ko. Si kagayam ni Laika, balasang ko. Uwan, nana. Gayam ko ni Cyrus. Si kaday tiada dito iladawan. Ha? Ada kada kayo ti. Intad ko kan kwa na idi aladawak. Uwan, balasang ko. Kanayon asikatis istoryaan ti anak ko. No kastang agsarita kami. Ibagbaga na nasarakan ng ti babae aparakan ko na. Nana. Idi pa'y lang amin na ibagbagakan ko na nga agpa-doktor. Taagalan na ti panagsaksakit ti barokong na. Ngam di namat ngamin inkaskaso. Ti anak ko. Nana. Sika. Hello, Laika. Di na kadipastrakan? Ha? Kailiw ko na yan. Sige. Umunag ka.
pimintas ka. Agtugaw ka. Amom lay ka. Mailiw ka talaga kan ka. Sa di nakarakupan. Di na ka di kailiw. Napuno ti tato ti takyag mo. Anya ti kaya tasawan da ita? Amom, uso da ito ita. Lay ka. Kaya't kung agkalaysatan. Anya? Amo ka siyak may lang ti ayata maging ka ita. Saan? Nagbidot ka, Daryl. Ha? Adon tinabaliwan manipod idi. Nalipatak matan tiriknakan ka. Taamok. Pulos adinak inayat. Agawid kan. Kat awanan tinamnamaumpay kanyak. Nagsubliak matlang adagos dito'y Hong Kong, Mr. Lonely. Aging gaita, jak pa'y nalipatan ni Cyrus. Nga uray jak nakita ken nakasarita iti personal, nagayatak met ken kuana. Alakastan, katagyaman ak iting kay panangidrama, dito'y surat ko. To'y pagayam mo, Laika. Agyaman kami matiting ka panangipatulod iti pakasaritaam pagamalay ka. Nupay addakan dita Hong Kong, akas iti kunam dito'y surat mo. Ay ket, talaga akas tatibiyag. Adadag iti mapasamak aditay namnamaen. Nga iti apagdarikmat, ket mapukaw tayo, ti napateg kada tayo. Kas kini Cyrus, napukaw ken ka, adi mo pa'y nakita iti personal. Aklo namon at talaga saan naparaken ka ni Cyrus. Ket, ituloy mo ti panagtrabahom dita Hong Kong. Dumteng ket dumteng tulat ta, ti talaga aparaken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ni Pagam Alayka. Iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.